איז מ'האלט דא דף מ ד עמוד ב' אויבן, און די נושא דא איז די פסיקת הגרגרת, איז דא א מחלוקת, איז פסיקת הגרגרת וויפיל איז א בהמה טרייפה פסיקת הגרגרת ברובה, וויפיל איז רובה, איז דא א מחלוקת, אמרי לה, מ ד עמוד א' אויבן, לנשמת חיים אברהם שם ירוחם בן ישראל דוד, איז די מחלוקת דא רוב חללה אדער רוב עביה, וואס איז די שאלה, איז רש י מסביר אז ביי די קנה פון די בהמה איז פון אויבן איז די הויט, די פלייש, איז גרעסער ווי פון אונטן, און אויב דו קענסט אריינרעכענען יענע פלייש אין די אין די רוב, איז דעמאלטס איז אויב דו רעדסט נאר נאר פון די קנה דארפסטו ווייניגער פון די קנה צו זיין רוב עביה, רוב חללה דארפסטו שניידן אסאך מער ווייל דו דארפסט רוב פון די חלל פון די actual קנה. דאס איז די מחלוקת. איז ההיא פסיקתא דגרגרת דאתאי לקמיה דרב. ס'איז געווען א שאלה פון פסיקתא דגרגרת איז געקומען צו רב, יתיב וקא בדיק לה ברוב עביה. האט רב געטשעקט ברוב עביה. נו. אמר ליה רב כהנא ורב אסי לרב, למדתנו רבינו ברוב חללה. דער רבי האט אונז אליין אויסגעלערנט אז מ'רעכנט ברוב חללה נישט ברוב עביה. יא. איז שדריה לקמיה דרבה בר בר חנה, יעצט again, ס'איז א בהמה עט שנעלער ווערן טרייפה ברוב עביה ווי ברוב חללה, און ברוב חללה דארפסטו האבן רוב פון די actual חלל, און רוב עביה קענסטו האבן אפילו מיט ווייניגער פון די רוב פון די חלל, און ממילא פארוואס טרפ'סטו די בהמה אויב ס'איז נאר רוב עביה נישט רוב חללה? שדריה לקמיה דרבה בר בר חנה. בדקה ברוב חללה ואכשרה וזבין מיניה בתליסר איצטרי פשיטא בישרא. רבה בר בר חנה נישט נאר האט עס מכשיר געווען, נאר ער האט אליין געקויפט, האט אליין געקויפט דרייצן דרייצן איסטרים זענען זענען א מטבע, יא. ס'האט געקויפט א value פון פון די פון די בהמה. פיין, עד כאן המעשה. סאיז דא דא א בהמה וואס רב האט געוואלט טרפ'ענען, און מ'האט עס געשיקט, ער האט עס געשיקט צו רבה בר בר חנה, רבה בר בר חנה האט עס גע'כשר'ט און נישט נאר גע'כשר'ט ער האט געגעסן דערפון. ס'איז מיר רבי ודוחה, ווי האט רבה בר בר חנה געמעגט פסק'נען אויף א בהמה וואס רב האט געטרפ'עט, והתניא חכם שטמא אין חברו רשאי לטהר, אסור אין חברו רשאי להתיר, אז די הלכה איז א חכם וואס האט מטמא געווען, אדער א חכם וואס האט גע'אסר'ט, די הלכה איז אז אין חברו רשאי להתיר. איז אויב אזוי איינמאל רב האט עס געטרפ'עט האט רב חנא שוין נישט געהאט קיין רעכט צו כשר'ן. זאגט מען נישט הנחה דרב לא אסר. רב לא אסר מעשה. כיוון דא איז רב האט נישט גע'אסר'ט. נו וואס האט ער געטון? רב האט עס געוואלט אסר'ן. יעצט איינמאל ס'איז דארט נתגלה געווארן אן ענין אז רב האט געוואלט טשעקן ברוב עביה. און תמיד האט מען נישט געלאזט, אבער רב האט עס געוואלט אסר'ן, איז רב, יעצט אזוי, רב האט עס נישט למעשה גע'אסר'ט, ווען רב וואלט עס גע'אסר'ט וואלט שוין נישט געווען וואס צו טון מיט דעם, רב האט עס געוואלט אסר'ן, למעשה, און וועגן דעם איז עס נאך געווען כשר, זאגט די גמרא, וכיוון דאורע בחכם האי חכם מנין, למעשה דאס אורע בחכם, עס איז געווען א שאלה און מען האט עס גע'פסק'נט, נו וואס איז די פראבלעם, ס'איז א מידת חסידות נישט צו עסן פון עפעס וואס איז געדארפט צוקומען צו א היתר. וואס עס שטייט, וכתיב ואומר, יחזקאל זאגט דארט ה' השם אלהים הנה נפשי לא מטמאה, אז מיין נפש איז נישט טמא, ונבילה טריפה לא אכלתי מנעורי ועד עתה און איך האב קיינמאל נישט געגעסן נבילות וטריפות, ולא בא בפי בשר פיגול. איז וואס מיינט הנה נפשי לא מטמאה? וואס מיינט איך בין קיינמאל נישט טמא געווארן שלא הרהרתי ביום לבא לידי טומאה בלילה, איך האב קיינמאל נישט מהרהר געווען אין ענינים וואס מ'טאר נישט בייטאג, און צוצוקומען שפעטער ביינאכט בטומאה, דאס מיינט נפשי לא מטומאה, איז וואס ווייל ס'איז פשוט אז ער האט זיך נישט אליין מטמא געווען, נאר דאס אז ער האט זיך נישט געברענגט צו א situation ווי ער וואלט ווען טמא געווארן, דאס איז דאס איז איין זאך, ונבילה טריפה לא אכלתי, דאס איז פשוט אז ער האט נישט געגעסן קיין עכטע נבילה ס'איז טריפה, איז וואס מיינט דאס? שלא אכלתי בשר כוסכס מעולם, מ'האט קיינמאל נישט געגעסן קיין פלייש פון א מפרכסת, און לא אכלתי. און ולא בא בפי בשר פיגול, שלא אכלתי מבהמה שהורו בה חכם. איך האב קיינמאל נישט געגעסן פון א בהמה וואס א חכם האט גע'פסק'נט אויף דעם משום רבי נתן אמרו, שלא אכלתי מבהמה שלא הורמו מתנותיה. איך האב קיינמאל נישט געגעסן פון בהמה וואס מען האט נישט געגעבן די מתנות כהונה דערפון. אבער על כל פנים, וואס שטייט דא, לויט די ערשטע מהלך אין די גמרא, אז א בהמה שהורו בה חכם איז א חסיד, איינער אזוי ווי יחזקאל הנביא, עסט נישט דערפון, און ממילא רבה בר בר חנה וואס עס טוט אוודאי מידת חסידות, איז זיכער אז ער עסט נישט פון עפעס וואס הורו בה חכם. גע'פסק'נט. מען האט גע'פסק'נט אז ס'איז מותר. אבער ס'איז געווען א שאלה צו ס'איז מותר אדער אסור, ס'האט געדארפט צוקומען צו א היתר. א חסיד עסט נאר עפעס וואס איז גלאט גלאט, וואס איז נישטא קיין שאלה. עפעס וואס מ'דארף צוקומען צו א היתר פון א רב, Especially אזא זאך וואס איז שיעור נישט געווען אסור אלס הורה בחכם בכלל, הורה בחכם לאסור, אבער למעשה דאס איז הורה בחכם, איז ווי האט ר' בר חנא געמעגט עסן דערפון? גמרא, אינטערעסאנטע כלל אין הורה בחכם, ורהנא מילה דתליא בסברה. ר' בר חנא, א גמרא איז סמוך. גמרא איז ווענדט זיך וואס מיינט הורה בחכם. וועלכע הורה בחכם עסט עסט מען נישט דערפון? עפעס איז תלוי בסברה, פשט איז אזוי, עפעס וואס בעצם איז געווען אסור, און דו האסט מחדש געווען א סברה, און based אויף די סברה האלטסטו מ'קען מתיר זיין, איז דעמאלטס פיין, זיי מתיר אבער עס נישט דערפון. אבער עפעס וואס איך האב א מסורה אז דאס איז מותר, ס'איז נישט פשט אז איך האב דא געדארפט פסק'ענען דאס, איך האב א מסורה אז דאס איז נישט קיין שאלה בכלל. אז ס'איז נישט, ס'איז נישט עפעס וואס איז תלוי בסברה, ס'איז ס'איז נישטא קיין ספק, פשט איז אזוי, איך האב א מסורה אז דאס איז כשר לכתחילה. עפעס איז א סברה, איז ווער זאגט דיין סברה גערעכט? ווער זאגט יענער רב'ס סברה גערעכט? אבער עפעס וואס איך האב א מסורה פון רבינו הקדוש, כ'ווייס נישט פון וועם, און וואס אז דאס איז מותר לכתחילה, איז עס מותר, וואס איז א חילוק? Meaning אויב איך ווייס אז ס'שטייט אין די משנה פסיקת הגרגרת איז טרייפה, און איך ווייס אז רוב אביה איז נישט קיין פסיקת הגרגרת, איז דאס נישט קיין פסיקת הגרגרת, ממילא קען מען עסן אפילו לכתחילה. זאגט די גמרא, ותיפוק ליה משום חשדא, למעשה זאל מען חושד זיין אז אפשר האט ער, פארשטייט זיך עס איז נישט געטון וועגן דעם, אבער זבותים נקיים איז אפשר וואלט רבי חנא נישט געמעגט עסן דערפון, ווייל מען דארף חושד זיין אז קען זיין אז מענטשן וואלטן חושד געווען אז קען זיין אז ער איז מתיר געווען ווייל ער וויל עסן די פלייש. Meaning, איינער וואס שטייט אין די זייט, א לץ, קען זאגן, אה, רבי בר חנא האט conveniently מתיר געווען, ער געמאכט א בר מצוה היינט נאכט, און גענומען פון די פלייש פאר די בר מצוה, פארשטייט זיך ער האט מתיר געווען. איז דאס איז וועגן דעם אלס חשד אפשר וואלט רבי בר חנא זיך געדארפט מונע זיין פון עסן דערפון. דתניא, דן את הדין, אז איינער וואס איז געפסקנט, זיכה וחייב, טמא וטיהר, אסר והתיר. ער האט געטון וואס ער האט געטון, יא א רב וואס האט מטהר געווען, האט מטמא געווען, האט מתיר געווען, האט גע'אסר'ט, ער האט מחייב געווען איינעם מיט מזכה געווען א צווייטן, וכן העדים שהעידו, כולם רשאים ליקח, יעדער מעג קויפן, ס'איז דא געווען א דין תורה, די רב קען נאכדעם גיין צו דער וואס האט געוואנען די דין תורה, און זאגן okay, דו האסט געוואנען די דין תורה, דו האסט געוואנען די pallet, איך וויל קויפן דערפון אפאר cases. איז למעשה א רב מעג עס טון, ווייל וואס האט איינס מיטן צווייטן, ער געפאסט אז ס'איז מותר, ער געפאסט אז ס'איז חייב, whatever ס'איז. זאגט גמרא אבל, אמרו חכמים, הרחק מן הכיור ומן הדומה לו. חכמים, חזל זאגן פאר דעם דיין, זיי אזוי גוט, אפילו דו מעגסט, שטיי ווייט דערפון. כיור מיינט ס'איז שמוציג, ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט clean. הרחק מן הכיור ומן הדומה לו. נו, איז אויב אזוי וואלט רבי בר חנא אויך געדארפט מרחיק זיין מן הכיור ומן הדומה לו. זאגט גמרא הני מילי מידי דמזמן משומא, הכא מושכל ומוכח. זאגט גמרא, ווען, ווען איז, ווען איז די, עפעס וואס מען פארקויפט בשומא, פשט אזוי, עס האט נישט קיין set פרייז. So דא וועט יעדער זאגן אה, פארשטייט זיך, דו דו זאג מיר נאכדעם אז די רב האט נישט באקומען א discount, יא? ער וואלט באקומען א discount, ממילא איז די גאנצע זאך corrupt. איז דאס איז די כיור ומן הדומה לו. אבער עפעס וואס מען קויפט אויף די וואג, עס קומט נישט אריין די גאנצע זאך. נאכאמאל, יעדער ווייסט וויפיל פלייש קאסט ביי די butcher, יעדער ווייסט וואס רבי בר חנא האט געצאלט. איז אויב רבי בר חנא האט געקויפט האט געצאלט די זעלבע 5 דאלער א פונט וואס מען באצאלט אין די butcher, איז דעמאלטס האט ער נישט באקומען גארנישט, איז נפקא מינה, איז גארנישט נישט געשען דא, יא, נישט קיין case. זאגט די גמרא, כי הא דרבה שרא רבא שרא טריפתא, וזבין מיניה בישרא. רבא האט מתיר געווען א טרייפה, און ער האט געקויפט פון פלייש, אמרה ליה בת רב חסדא האט זיין ווייב, וואס רבא איז געווען א איידעם ביי רב חסדא, האט בת רב חסדא אים געזאגט, אבא שרא ביכרא ולא זבין מיניה בישרא. אז דער טאטע זכרונו לברכה, דאס איז אייביג די פראבלעם פון חתונה מיט א מיט א בת תלמיד חכם, especially אויב זי אויב זי ווייסט ווי זי רעדט, האט זי געזאגט אז איך געדענק אז ס'איז געקומען א שאלה פון א בכור צום טאטן, דער טאטע האט עס מתיר געווען, און ער האט נישט געוואלט עסן דערפון. יא, א בכור וואס איז, אויב אויב ער וואלט עס שוין נישט מתיר געווען וואלט מען נישט געקענט עסן ווייל א בכור איז קדוש מרחם, אבער אויב אויב ס'האט א מום איז עס נאכל. איז אויב אזוי איז איז technically רב חסדא וואלט געקענט עסן דערפון נאכדעם וואס ער האט עס מתיר געווען, אבער הרחק מן הכיור ומן הדומה לו, און אפילו בשומא וואלט ער עס נישט געוואלט עסן, ער איז געשטארבן דערפון. און פארקערט, יא, איז ער האט נישט געוואלט עסן, איז האט רבא צוריק געזאגט, no שייכות, דיין טאטע, הני מילי ביכרא דאשומא מזדבן, so א בכור טאר מען נישט וועגן, אפילו נאכדעם וואס מען האט עס מתיר געווען און מען פארקויפט עס, ס'איז יצא לחולין, אבער מען טאר נישט פארקויפן ביי weight, מען מעג עס נאר פארקויפן ביי estimate. זאגט ער זייער פשוט, דיין טאטע האט נישט געמעגט עסן א בכור, פארוואס? ווייל א בכור פארקויפט מען בשימה, און א שימה קען מען אייביג זאגן אז דער טאטע האט באקומען א discount, פארוואס? ווייל ער האט עס מתיר געווען, איז דער סך הכל מכירה מן הדומה לו, מה שאין כן יאך, זאגט רבא, יאך האב געצאלט, איך האב געצאלט תבנית קילן, איך האב געצאלט די ריכטיגע weight, ס'איז ביי weight, יעדער קען קוקן די butcher, יעדער ווייסט איך האב געצאלט, און ממילא נישט קיין פראבלעם, און ממילא רבי חנן געהאט די זעלבע סיסטעם. אויך מיט כלים מוכח. מה יקר משום המצא מעלייתא אז מ'האט מיך געגעבן די surprise, נו כל יום המצא מעלייתא איז אבנר די, איך בין דאך דער רב, יעדן טאג פארקויפט מען מיך די surprise, פשט אזוי, די weight האב איך געצאלט די זעלבע, איי עס מוז זאגן מ'האט מיך געגעבן די רעכט צו קויפן די בעסטע part פון די פלייש קודם, איך בין דער רב, דאס איז דאך מיין רעכט, און ממילא איז צו ס'איז זיין רעכט אדער נישט, די כבוד וואס די עולם האט אים געגעבן איז מ'האט אים אייביג געלאזט choose ן ערשט די בעסטע cut, און ממילא דאס אז איך האב גענומען די בעסטע cut פון די פלייש איז נישט קיין ראיה. אמר רב חסדא, איזהו תלמיד חכם? וואס איז א תלמיד חכם? וואס איז א נפקא מינה? ס'איז דא הלכות, תלמידי חכמים האבן איינער וואס איינער בא'עוול'ט אים, דארף מען אים צאלן, whatever, ס'איז דא כמה, א תלמיד חכם געבט מען צוריק א אבידה בתפיסה, ס'איז דא א תלמיד חכם, ווער האט א דין פון תלמיד חכם? וואס? יא פיין, okay, so דאס די, so דא איז די שאלה איז אזוי, איזהו תלמיד חכם זה הרואה טריפה לעצמו, איינער וואס זעט זיין אייגענע בהמה און האט נישט קיין פראבלעם עס צו טרפ'ענען, כלומר אז אפילו ווען ער האט א ספק אין זיין אייגענע בהמה, איז אנשטאטס אנשטאטס מיקל זיין איז ער מחמיר. איז דאס איז הרואה טריפה לעצמו און ער איז מחמיר, דאס איז א תלמיד חכם, אזא מענטש איז גרייט, א מענטש איז גרייט מוותר צו זיין אויף זיין אייגענע געלט פאר חומרות, פאר יראת שמים, דאס איז א תלמיד חכם. ואמר רב חסדא. וואס? און ממילא וועגן דעם קענסטו אים צוריק געבן אבידה ווייל ער איז נישט נחשד אויף געלט, ווייל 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 אזוי ווי טריפות איז א ספיקא דאורייתא, איז געלט איז אוודאי דאורייתא, right? מיינונג אויב ס'איז נישט דיינס, איז אבער ספיקא דאורייתא דא, און די fact אז דער תלמיד חכם קען מוותר זיין און לאזן זיין געלט אויפן טיש, איז קל וחומר ער וואלט נישט גענומען יענעמ'ס געלט. איז נאמר איזהו תלמיד חכם זה הרואה טריפה לעצמו, אמר רב חסדא איזהו שונא מתנות איזהו שונא מתנות יחיא, ווער איז איינער וואס איז שונא מתנות יחיא? זה הרואה טריפה לעצמו, וואס נעמט נישט פון א צווייטן. איינער וואס איז רואה טריפה לעצמו איז מוותר אויף זיין אייגענע געלט, גייט זיכער נישט נעמען פון יענעמ'ס געלט. דרש מר זוטרא משמיה דרב חסדא כל מי שקרא ושנה. ורואה טריפה לעצמו, איינער וואס האט געלערנט און ער האט געלערנט מקרא, האט געלערנט משנה, אדער האט געלערנט און איבערגעחזרט, און ער האט געזען א און ער זעט א טריפה לעצמו, דהיינו איז מחמיר, ושימש תלמידי חכמים, עליו הכתוב אומר יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. ר' זביד אמר וואס מיינט אשריך וטוב לך? זוכה ונוחל שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. רבי אלעזר, כי הוו משדרי ליה מבי נשיאה מידי, ווען מ'האט אים געשיקט פון די נשיא'ס הויז, לא שקל, ער האט נישט גענומען קיין מתנות, ער האט נישט גענומען פון אנדערע מענטשן. וכי הוו מזמני ליה, ווען מ'האט אים גערופן דארט עסן א סעודה לא אזל, ער איז נישט געגאנגען. אמר, האט ער צוריק געזאגט, ווען ער האט ווען ער האט respectfully declined invitation, האט ער געזאגט לא קבעי מר לא קבעי מר דאחי, דו ווילסט נישט איך זאל לעבן דכתיב שונא מתנות יחיה. די איינציגסטע וועג צו לעבן איז זיין א שונא מתנות, מ'נעמט נישט פון יענעם, ווייל מ'נעמט פון יענעם איז ווערט מען משועבד צו יענעם, און מ'הייבט אן אן מ'הייבט אן עסטו נישט זאגן דאס וואס דו דארפסט זאגן, עס ווערן corrupt, און דו עסט אנהייבן טון זאכן נאר כדי מענטשן זאלן דיך געבן מתנות, דיין גאנצע לעבן וועט זיך ארומדרייען נאך דעם, שונא מתנות יחיה, לאז דיך אפ, נעם נישט פון קיין צווייטן און לאז דיך אפ. איז יא, על כל פנים איז רבי זירא כי הוו משדרי ליה לא שקל, האט אים געשיקט די מתנות פון די פון די פון די ריש גלותא פלעגט ער נישט נעמען אבער כי הוו מזמני ליה אזל, אבער ווען מ'האט אים גערופן צו קומען איז ער יא געגאנגען אמר אתייקורי הוא דמתייקרי בי, פשט איז אז ווען איך קום צו אים אינדערהיים טו ער טוט ער מיך נישט קיין טובה, די free supper וואס ער האט מיך געגעבן האט ער מיר נישט דא געטון א טובה, איך האב אים געטון א טובה, און ממילא א טובה פאר א איד מעג מען טון. דאס איז א געוואלדיגע אופן פון פארשטיין דיין פלאץ. יא, ער האט געוואוסט, ער האט געוואוסט וואס אז אז ער קומט צו אים אינדערהיים וואס וואס ער מיינט, ער וויל נישט. און ער האט געהאלטן אז א טובה פאר א צווייטע איד קען מען טון. אמר רב יהודה אמר רב, נקבה כנפה מצטרפין לרובה. so, אונז ווייסן מיר אז א גרגרת, אויב רוב פון די קנה איז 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 אפגעהאקט, איז דעמאלטס איז פסיק זה גרגרת איז טרייפה. מ'האט געזען רב עובדיה רב חלולה, צוויי מהלכים. יעצט, וואס איז אויב ס'האט א bunch קליינע לעכער, אזוי ווי א, אזוי ווי א, אזוי ווי א sieve, יא, אזוי ווי א, אזוי ווי א זיי, יא? וואס האט דער רבי געטייטשט? כברת ארץ, אזוי ווי א זיפ, יא, אזוי ווי א זיפ. איך פלעג זיך אייביג וואונדערן וועלכע זיפ, anyway, chicken soup, ווייסט וואס איך זאג. על כל פנים איז אזוי ווי א זיפ, איז אויב די די גרגרת האט א bunch לעכער, איז דעמאלטס איז איז עס מצטרף לרוב, און דאס גייט הייסן א פסיקת הגרגרת, אפילו עס איז נישטא קיין איין פלאץ דארט ווי עס איז אפגעהאקט אזוי, אבער די אלע קליינע לעכערלעך איז זיך מצטרף. מתיב רבי ירמי' איבער גלגולת שיש בה נקב אחד ארוך, א גלגולת וואס מען רעדט דא, די כלל איז אז א גלגולת איז, יא, א גלגולת איז איז מטמא באוהל, יא, איז יעצט, יעצט אויב ס' אויב ס'איז אויב ס'פעלט דעמאלטס איז עס נישט מטמא, פיין. פיין. איז די הלכה איז, אם יש בה נקבים הרבה, אויב ס'האט אסאך לעכעלעך, איז מצטרפין למלוא מקדח, מלוא מקדח איז די שיעור וואס אויב ס'פעלט מלוא מקדח איז עס טהור, איז נישט מטמא באוהל. זאגט גמרא, אלמא כיון דשיעורא מלוא מקדח, למלוא מקדח מצטרפין, הכא נמי כיון דשיעורא כאיסור, לכאיסור מצטרפין. זאגט די גמרא, כ'האב א גרויסע פראבלעם. דו זאגסט, דו רעכנסט דא מיט רוב. יעצט אונז דארף מען וויסן אז דער גרגרת שיעור ברוב, דאס איז א clean cut. האסט א clean cut, איז זיך מצטרף מיט רוב. אויב ס'פעלט אבער פון די קנה פעלט, איז די איסור איז אז אויב ס'פעלט א איסור, איז דארף פעלן א איסור. יא, meaning א איסור איז ווייניגער ווי רוב. יעצט אויב ס'פעלט א איסור פלייש פון די קנה, איז עס שוין טרייפה. זאגט די גמרא אזוי, ביי גלגולת זעהסטו אז אויב ס'האט א bunch לעכערלעך און צוזאמען קומט צו צו מלוא מקדח, איז קומט אויס איך בין מצטרף אלע לעכער אזוי ווי די צדיק וואס איז געזעצן אויף די בענקל, איז איך בין זיך מצטרף און זאגסט עס איז קומען איין גרויסע לאך און finished, און ממילא איז עס טהור באוהל. איז אויב אזוי דא אויכעט, פארוואס רעכנסטו רוב? רוב רעכנסטו ווען ס'האט א slice אין די קנה. אוי דא, דער דער האט נישט קיין slice אין די קנה, ער האט א חסרון. איז אויב די פראבלעם דא איז א חסרון איז וואלט שוין געדארפט זיין באיסור אפילו ווייניגער ווי רוב. גמרא, ניין, האסט פארגעסן, נישט די מצוה, הא דאמר רבי חלבו אמר רבי חמא בר גוריא אמר רב, נקבים שיש בהם חסרון מצטרפין לכאיסור ושאין בהם חסרון מצטרפין לרובא. ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך וואס די מין לעכער, נישט אלע לעכער זענען ענדליך. ס'דא אמאל וואס ס'איז דא א לאך, וואס די, וואס איז געשען מיט די זאך וואס איז אין די לאך, איז געווארן צוקוועטשט אין די זייט. אבער ער איז דא, אויב דער מיטן איז נישט דא, איז אזא לעכעלע, ביסטו גערעכט, ער האט זיך מצטרף זיין לאיסור, אבער דא רעדט מען נישט פון דעם, דא רעדט מען פון ווען די, ווען די, ווען אלעס איז דא, נאר איינער גענומען א needle, יא, און ער האט געמאכט א bunch לעכעלעך דא, אין די קנה, און יעמאלט איז די, די פלייש איז נאך דא, ס'איז נישט פשט אז אזוי ווי א hole puncher, אז אויף די floor איז דא א bunch פון די קליינע, די קליינע שטיקלעך paper, ס'איז נישט דא דא, ס'איז נישט דא אלע שטיקלעך פלייש אויף די floor, און ממילא איז דאס, ס'ווענדט זיך ווען, אויב ס'איז, אויב ס'איז חסרון איז מצטרף לאיסור, אויב ס'איז אויב ס'איז נישט איז איז מצטרף לרוב. אמר רבי חנא, אמר רבי חנא אמר רבי שמעון לוי, ניטלה הימנה רצועה מצטרפת לכאיסור. okay, אז אויב ס' אויב ס'פעלט, יא? איין מינוט לאמיר דא זען דעם picture, גיב מיך א second. יא, so, אויב ס'איז אין, אויב ס'איז אין די לענג, right, נארמאל, די פסיקת הגרגרת איז די וועג. דא איז ליתנה הימנה רצועה אין די וועג. איז די הלכה איז אז דאס איז מצטרף לאיסור. ס'איז די זעלבע איסור, נישט נאר אויף די וועג, נאר אויף די וועג אויך. בעו מיניה רבי יצחק בר נחמני מרבי יהושע בן לוי, נקבי כנפים מהו. אמר ליה, אמרי, נקבים שיש בהם חסרון מצטרפין לאיסור ושאין בהם חסרון מצטרפין לרובא. okay, אה, ס'איז נישט קיין קשיא אויף דעם, סתם נאר שייכות. די ערשטע הלכה איז ניטלה רצועה, יא, ניטלה הימנה רצועה איז מצטרפת לכאיסור. פיין, די וועג, ס'פעלט א slice אין די וועג, איז אויך מצטרף לאיסור. okay, דאס איז הלכה number one. okay, יעצט, דאס איז בבהמה. די שאלה איז וואס די שיעור איז ביי א עוף. ס'איז זיכער מוז זיין קלענער, פארוואס? ווייל די גאנצע קנה פון די עוף איז נישט אזוי גרויס ווי א איסור. יא, meaning די קנה מיט די ביצה צוזאמען איז נישט קיין איסור. און ס'איז זיכער דא א שיעור וואס אויב ס'פעלט אים פון די קנה. וואס דעמאלטס וועט עס זיין טרייפה. יעצט אונז ווייסט מיר אויב ס'איז פסיקתא געגערעס איז בריבה, רב אבי רב חלולא whatever ס'איז, אבער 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 אויב ס'פעלט איז די שיעור כאיסור, און וואס איז די שיעור ביי א עוף? אמר רבי יצחק בן נחמני לדידי מפרשא מיניה דרבי אליעזר מקפלו ומניחו על פי הקנה אם חופה את רוב הקנה טריפה ואם לאו כשרה, so מ'נעמט. so וואס טוט מען? מ'שניידט אראפ, יא, מ'שניידט אראפ ארום און ארום, און מ'לייגט, איין מינוט איך פרוביר. יא, meaning, דא דא א א א יא, meaning אזוי, ס'איז דא, דאס איז די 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 מניקב, ווען דו נעמסט די זאך די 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 גאנצע זאך וואס איז מניקב, און דו לייגסט אים ביי די קנה און דו זעסט צו צו ס'דעקט צו אדער נישט. אם חופה את רוב הקנה טריפה, meaning די אלע לעכער, די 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 שטיקל הויט וואס האט די אלע לעכעלעך, ואם לאו כשרה, אמר רב פפא וסימנך נפיא, און מען טוט עס אזוי ווי אז א sieve ממש אזוי מען לייגט עס on top פון די קנה, אז ס'איז עס וועט אויסזען אזוי ווי דו לייגסט א אזוי ווי דו לייגסט א זיפ טאקע, איך מיין האסט דא א קנה און לייגסט העכער דעם א שטיקל הויט וואס האט א bunch פון לעכער, און דאס איז די סימן וויאזוי מען דארף רעכענען. זאגט די גמרא נפתחה כדלת, וואס אויב ס'איז אזוי ווי א טיר, יא, meaning אז דריי זייטן זענען אפגעהאקט אויף די קנה, right, so דו האסט אזא שניט אזוי און אזוי, און ס'האט האסט א flap, right, וואס איז די הלכה? אמר רב נחמן מפני שיכנס איסר לרוחבו, יא, מ'גייט דא צוריק צו בהמה, אז אויב דו קענסט אריינלייגן basically א א א א coin און די נעמסט די איסר און די לייגסט אים אריין אויף די flap אזוי און זעסט צו ער קען אריינגיין יא איז דעמאלטס איז עס טרייפה. נסדקה, וואס אויב האט א שפאלט? אמר רב, אפילו וואס אויב האט א שפאלט אין די קנה? ניין פריער האט מען גערעדט אז אויב ס'פעלט אים א גאנצע שטיקל. דא רעדט מען אויב ס'איז געשפאלטן. נישט אז ס'איז פסיקתא געגערעס די וועג, ס'איז נסדקה די וועג. אמר רב אפילו נשתייר ביה חוליא אחת למעלה וחוליא אחת למטה כשרה. אפילו אויב ס'איז געבליבן א חוליא אויבן און א חוליא אונטן איז נאך אלץ כשר. אמרוה קמיה דרבי יוחנן, אמר מאי חוליא מאי חוליא דקאמר רב. וואס רעדט ער חוליא חוליא וואס האטס מיט חוליא? אלא אימא אפילו לא נשתייר ביה אלא משהו למעלה משהו למטה כשרה. אז אויב ס'איז דא א משהו למעלה און א משהו למטה עס דארף אפילו נישט זיין קיין גאנצע חוליא. עס דארף נישט זיין קיין גאנצע ring. אויב ס'איז געבליבן, שאלת זיך חוליא איז איין ring אדער דריי rings, אבער ס'דארף נישט זיין קיין חוליא למעלה חוליא למטה, אויב ס'איז געבליבן anything למעלה למטה intact, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר. אמרוה קמיה דרבי יוחנן, אמרוה קמיה דרבי יוחנן משמיה דרבי יונתן, הכי אמר להו, איין מינוט, איין מינוט, איך, איין מינוט, איין מינוט. משמיה דרבי יונתן, מ'האט געזאגט פאר רבי יוחנן בשם רבי יונתן, אז די משהו למעלה משהו למטה, און ער איז געווען impressed, אמר לי ידען חברי בבלאי לפרוש כהתם, כ'האב נישט געוואוסט אין בבל איז דא חברה וואס קענען אזוי גוט לערנען, מע ווייסט ווי צו זאגן אזוי ווי אונז זאגן מיר. תנא רבי חייא בר יוסף קמיה דרבי יוחנן כל הצואר כולו כשר לשחיטה. מטבעת הגדולה עד כנפי הריאה התחתונה. די גאנצע צוואר איז כשר לשחיטה. פון די טבעת העליונה ביז די כנפי הריאה, דאס איז ביז ווי די די eventually גייט די wind pipe אריין אין די לונגען, so דאס איז נישט at די point פון די connection, ס'איז העכער פון די point פון די connection, אבער דאס איז ווי ס'ווערט שוין intertangled אין די אין די לונגען, איז ביז דארט איז עס איז עס כשר, וועגן דעם די וואס זאגן אז מ'קען נישט שעכטן א giraffe ווייל מ'ווייסט נישט ווי צו שעכטן, איז איז היפך הגמור היא הנכון, נישט דא א נישט דא א חיה אדער בהמה וואס מ'ווייסט אזויפיל ווי צו שעכטן ווי א giraffe, מ'קען אים שעכטן פון די טבעת העליונה ביז די כנפי הריאה. פיין, איז okay, אמר רבא, ווען אז רבי יוחנן האט געזאגט תחתונה, תחתונה שהיא עליונה, ווען מען הענגט א בהמה הענגט מען עס פון די פיס, איז דארט איז עס עליונה, okay, איז יעצט איז יעצט יעצט איז אזוי. איין מינוט. יא. so לאמיר זעהן. שוין לאמיר זעהן, אט דא גייט מען אריינגיין אין די שאני אומר, כל שפשטת צווארה ורואה, ובלבד שלא תאונס. so, meaning, ווען א בהמה עסט, so האט די גאנצע האלז ביז אונטן, right? יעצט וואס ס'שטעקט די קאפ צו דאס אלעס ווי ער רוקט די קאפ איז איז די איז די קנה. יעצט אפילו ווען ס'קען רוקן די קאפ ווען ס'וויל זיך אנשטרענגען בעצם וועט עס ארויס שלעפן כאילו די קנה stretched, און אויב אזוי אפילו די part וואס איז אין כאילו די בויך איז אויכעט technically ווערט אמאל part פון די קנה אבער דאס איז שוין נישט part פון די קנה ווייל דאס איז שוין טיפער אריין פון ווי דאס איז שוין דאס איז נאך די point פון די כנפי הריאה, דאס איז נאך נענטער צו די ריאה, און דאס איז שוין נישט גוט, אפילו technically אמאל איז meaning די בהמה קען access ן, קען קען עס אמאל, קען, ס'איז קען אמאל ווערן part פון די, יא כאילו, יא. בעי רבי חנינא ואיתימא רבי חנניה, אנסה עצמה מאי, וואס איז אויב ס'איז אנסה עצמה, ס'האט בשעת די שחיטה האט עס אויסגעשטרעקט די האלז, און ס'האט ארויפגעברענגט די קנה און האבן מיר מער, און מ'האט דארט געשאכטן אפילו אין די part וואס אין די כנפי הריאה, תיקו. יתיב רבי יוחנן וריש לקיש, נפק מילתא מבינייהו, אנס בסימנים ושחט, פסולה. אויב. אונס בסימנים, די sound ווי דער וואס האט, די שוחט האט אונס געווען בסימנים, ער האט ארויס געשלעפט די סימנים דארט, ושחט פסולה, ניקב הקנה למטה מן החזה, נידון כריאה, די part פון די קנה וואס גייט, וואס איז שוין אין די, אין די, כאילו אין די belly פון די בהמה, meaning ער גייט שוין אראפ, יענע part איז נידון כריאה. תנו רבנן, איזהו חזה, וואס איז די, וואס איז די, יא? די די וואס איז די חזה? כאילו וואס איז שוין נישט די האלז, ווען מ'דארף שעכטן די האלז, ווי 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 ענדיגט זיך די האלז און ווי הייבט זיך אן די חזה? זהו הרואה את הקרקע למטה עד הצוואר, למעלה עד הכרס, איז למעלה למטה דא איז פארקערט עכט, יא ווייל די בהמה הענגט פון די פיס, so די ביז ביז די פלייש, ביז I'm sorry, ביז די האלז, ביז דארט ווי ס'קומט ארויס ס'האלז, so איז די חזה, און די אנדערע זייט איז ביז די כרס, so ס'איז דא א area וואס די ווילסט וויסן ווי די חזה איז, וואס איז א נפקא מינה ווי די חזה איז, ווייל מ'דארף געבן די חזה ושוק פארן כהן, די ווילסט ווי די חזה איז, איז יא meaning אזוי, די האלז פון די בהמה קומט אראפ, און ס'גייט אזוי, איז דא ווי ס'ענדיגט זיך די צוואר, דא הייבט זיך אן די חזה, און ביז די כרס, דארט הייסט די חזה. חותך שתי צלעות משני דפנות, אילך ואילך וזה חזה הניתן לכהנים, און מ'שניידט דארט די זייטן, וואס הייסט דער cut? כ'ווייס נישט, ס'איז די פלאנקען, ס'איז די rib, איך ווייס נישט, ס'איז נאכנישט די, ניין ס'איז, כ'מיין ס'איז די פלאנקען, נישט די פלאנקען, כ'ווייס נישט, נישט באקאנט. אנדערע גלגולים איז זיין א butcher. אמת איז די ס'איז אינטערעסאנט גראדע די שניידן די פלייש איז דא אין ירושלים פלעג גיין יעדע מאנטאג איז אין איינע פון די פלייש stores איז געווען איינער פלעגט ברענגען א קי איז אויפגעהאנגן קענט גיין cut ן די cut יענע cut איז זייער אינטערעסאנט ס'איז גוט ס'איז פרישע פלייש. כ'ווייס נישט. ניקב קרים של מח וויפיל אזייגער איז? איין מינוט. okay לאמיר גיין נאך 2 מינוט. ניקב קרום של מח. מ'האט געזען אז ניקב קרום של מח. אוי ס'איז ראש חודש נו. א געוואלדיגע טאג ראש חודש. לאמיר זען. ניקב קרום של מח. רב שמואל דאמר לתוויה, קרומי עילאה, אף על גב דלא אינקב תתאה. so ס'איז דא א עילאה מיט א תתאה. okay. ס'איז דא א, ס'איז דא א עילאה און ס'איז דא א תתאה. okay, so די עילאה איז ווי, איז וואס ס' connect צו די, צו די, די skull, און די תתאה איז די part וואס ס' connect צו די מח, right? so כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט צו ס'איז צוויי אנדערע, ס'איז אזעלכע tissues, so ס'איז דא איינס וואס איז אויף די מח, יענץ איז איין קרום המח. פיין, so נאכדעם איז דא די part וואס איז connected צו די skull, so ס'איז דא די עילאה די תתאה, יעצט אונז ווייסן מיר ניקב המח, קרום המח איז טרייפה, ס'איז נישט אלעס וועלכע קרום רעדט מען פון. so אפילו די עילאה איז די תתאה איז פשוט, ווייל די תתאה איז די מח אליין. יא, איז די switch board פון די גאנצע זאך. so דאס איז פשוט אז די קרום תתאה, כ'מיין meningitis איז דאס, די קרום של מח, א infection אין די קרום של מח, אזוי מיין איך. איז על כל פנים, איז א נקב אין די אין די תתאה איז פשוט, אבער אפילו נקב אין עילאה איז דאס אויך א טריפה. ואמרי לה עד אינקב תתאה, ניין יש אומרים אז עס דארף זיין דווקא די תתאה. אמר רבי שמעון בר נחמני וסימנך, חיותא דמיסנך בי מוחא. okay. יא, basically אז די זאק וואס די מח ליגט אין דעם, דאס איז די תתאה. אמר רבי חנא אמר רבי שמעון לוי, כנגדו בביצים ניכר. so בביצים האסטו די זעלבע שאלה, אז ווייל דארט איז אויך דא צוויי קרומים, סאיז דא א קרום עליון און א קרום תחתון, איז. ניין, meaning איז אויך דארט נאר די אינעווענדיגע זיין א פראבלעם. איך וויל דיך ארויפגיין אויף עמוד ב' א מינוט. איז אזוי. so די שאלה איז ביז ווי איז די מח? so די מח איז, זאגט ער אזוי. אמר רבי שמעון בר פזי אמר רבי שמעון בר משום בר כפרה, מח כל מה שבגדרה נידון כמח. אלעס וואס איז אין די area דארט ווי די מח באלאנגט, meaning דארט ווי, כאילו ס'איז אזוי ווי א טאפ, דארט ווי ס'איז די area פון די מח, דאס האט א דין ווי די מח. ווייל די שאלה איז ווי הייבט זיך אן, ווי איז שוין נישט די מח? דאס איז די שאלה די גאנצע צייט, ביז ווי איז די ושט, ביז ווי איז די קנה, right? so די קנה איז ביז די כנפי הרעי, די ושט איז ביז דארט ווי ס'ווערט האריג אין די אינדרויסן פון די כרס, יא דאס איז אייביג די שאלה, ווי די צוואר ביז ביז די ביז די ביז די כל פשעטיש צווארה, right? אונז האבן געזען די אלע זאכן, so ביז ווי הייסט די מח? ביז אז ס'הייבט ארויסגיין, ווייל די שדרה גייט אריין אין די מח, right? די שדרה איז די איז די איז די wire system וואס קומט ארויס פון די מח און ער שיקט די nerves צו די גאנצע גוף, איז ווען ס'איז כל מה שבגדרה איז נידון כמח, ווען ס'הייבט ארויסגיין התחיל למשוך נידון כחוט השדרה, ווען ס'הייבט ארויסגיין פון די מח דארט האט שוין א דין ווי א חוט השדרה, מהיכן מתחיל למשוך? אמר רבי יצחק בר מני לדימא ווייסט נאר רבי יהושע בן לוי, כמשני פולין יש, מונחין על פי קדירה, ס'איז אזוי ווי צוויי בונדלעך על פי הקדירה, מן הפולין לפנים, פון די פולין אין אינעווענדיג כלפנים הייסט די מח, מן הפולין לחוץ כלחוץ, פולין עצמו אני יודע. די פולין אליין ווייס איך נישט, די צוויי בונדעלעך, so איך ווייס אז דארט איז די border, דארט איז די perimeter, פון דארט אין אינעווענדיג הייסט די מח, פון דארט אינדערויסן איז די חוט השדרה. יעצט די פולין עצמו אני יודע, מסתברא כלפנים. רבי ירמי' בדק בעופה, ואשר כמשני פולין מונח על פי קדירה, און דאס איז ביי עוף איז אויך דא. so ביי בהמה און ביי עוף ביי ביידע איז דא די פולין, און דארט יענץ געט דיך אייביג די גדר צו עס האט א דין ווי א מח, צו עס האט א דין ווי א חוט השדרה, פולין עצמו האט א דין ווי כלפנים. און אונז זעמער ארויף אויף עמוד ב', און אונז זעמער technically according to the rules נאר איין בלאט אונטערשטעליג. בשלום.